Mae'r adnod sy'n gen i gerich bron chi pnawn yma yw chael yn ail epistol Timotheus a'r penod gyntaf ac fel testyn yr adnod hon. Fi'n cymeryd dwi'n ei dair adnod. Am ba ochos yr ydw hefyd yn dioddef y pethau hyn, ond nid oes arnaf gywilydd, cynnes mewn i bwy a gredaus, ac y mae yn ddiam a'i gennyf ei fod yn abl i gadw'r hyn a roddais ato erbyn y dydd hwnnw. Ond cyn dechrau, hoffi ni ddod â un peth gerich bron chi. Sut ydych chi'n teimlo ynglyn â chyflwr Cymru heddiw? Sut ydych chi'n teimlo? Gwlad yn llawn capeli. Dwi'n mynd bellach nôl na rhan fwy arna chi, ond i bawb sydd uwch dros y trigen, byddwch chi'n cofio dyddiau gwell. Dyddiau gwahanol iawn. Mi fydd ym mhob pentre capel. A llios yn mynd iddo hefyd, ac o'r gweddi. Ac o'r yna nifer o bobl a diwygiad yn dal yn fyw. Ac yna'n hyfrydwch mewn addoliad yr arglwydd. Ond o dipyn i beth, a pethau newid. Oedd y neges i newid dipyn. Oedd yr ysbrydol wedi diflannu o'r neges. Ac esboniad dynol yn hytrach nag esboniad Duw. O pethau newid. Ond mor araf, oeddech chi'n sylwi ar y dechrau, nes ych chi'n clywed dywydiadau fel hyn, da ni'n dal i ddod i gadw'r drysau'r agor. O hwnna'n drist ydw. Ond ar y pryd, oedd o'n swnio beth dewr iawn i ddweud, i gadw'r drysau ar agor, ond cael oedd y drysau. Ac erbyn hyn, yn yr enwad o'n i'n perthyn efo, ond at ymhell dros 700 o weinidogion. Mae yna 9 heddiw. 9. A dwi'n credu bod heini efo ngyledd. Mae'r coleg di cael. Ond mae'r capeli wedi cael hefyd. Ond a wawr gan un dyn, aelod sy'n fe farw ar ôl dweud hyn hefyd, oedd o'n mynd i'w gartre, siŵr yn y cymoedd, ac yn gweld y capeli gweithio'n mawr, a meddwl fe, trwchwch ar yr volcanoes wedi marw ddo. Ond mae gan volcano fforfedd yn dod yn fyw to, o'n sylweddoli hynny. Ond oedd o'n gwawdio. A nath a wawdio'r Trinity, y Drindod, bu farw diwrnod hwnnw. Wyddech chi, mae'n rhaid i ni fod lefalus iawn beth yn ei ddeud am Dduw. Mae yna linell gallwch chi eich croesi hi. Ond heddiw, mae gan Dduw ei blant. Ond oes a berygl heddiw? Wel oes mewn ffordd. Bydd rhaid ddim yn cynsyno falle. Mae yna nifer o fydd yn pregethu yr un efengyl reit debyg, falle yr un peth, ond yn gwrthod plygu i fyw fel Cristion. Maen nhw barod i gredu, ond i beidio ymyrryd ar eu bywydau nhw. Hwnnw wedi bod yn hyd y canrifoedd, o dan un enw neu'r llall. Weithiau maen nhw'n y mwyafrif, weithiau maen nhw'n y lleiafrif. Heddiw, maen nhw'n y mwyafrif. Ond os yn ohonyn nhw bob nawr ac yn y man, mae un yn gweld i gyflwr. Wel, beth sy'n gyda ni fan hyn? Yr apostol Paul. Clywir yn aml pobl yn dweud ei bod wedi ymroddi i ddilyn Duw. Pobl o ddifri nawr. O Paul wedi gwneud hyn, oedd o ddifri yn dweud, dwi am ddilyn Duw. Wel, oedd ei droedigaeth yn syfrdanol ar y ffordd i Damascus. Oedd wedi bod yn erlyd Cristnogion. Erlyd, nid hanner cytuno hyd yn, ond erlyd. Ond mae'r arglwydd yn dweud, pam, Paul? Pam? Ac mae'n cael ei droedigaeth. Ac mae o'n para hyd ddiwedd ei oes,
yn ffyddol yn y diw nes iddo gael ei ferthyru ar y diwedd. Clywed pobl yn dweud hyn, ac oedd Paul yn ei feddwl o, dwi wedi ddilyn yr arglwydd Iesu holl ddyddiau fy mywyd. Mae hwn yn ymadroddiad pur ac yn dylanwadu ar gyfeiriad ein holl fywyd. Yn gofyn cwestiwn i chi felly, pa ffordd ydych chi fynd? Oddi wrth yr arglwydd, rhyw hanner edrych arno fo, a byw ar y mynoch chi, neu o ddifri dweud, wneud dim byd llai na'r peth iawn i mi. A mae Paul yn dweud, nad oes na dioddefaint, na dim byd yn mynd i'w rwystro rhag dilyn Iesu. Dim byd. Wel, dydych chi bod chi'n gweld dau Gristion yn cael ei llosgi, a fyddech chi'n dal i ddweud, na dwi'n credu roi mewn, o na, dim byd i rwystro rhag dilyn yr Iesu. Mae o'n pregethu'r efengyl. O beth oedd y gyffes hon? A mae yn amlwg bod gan Paul weledigaeth mawr o ddiw. Beth yw seis eich diw chi? Ydy o fach? Allwch chi roed yn eich boced? Ydy o ddiw y bydysawd enfawr yma? So dim diwedd o? Fedrwch chi ddim mesur o? Mae o mor fawr. A'r rhyfeddodau sydd yn hwnnw. A diw sydd wedi creu hyn i gyd. Pa mor fawr yw eich diw? Yn diw sydd dim ond dros y byd bach ni ac yn edrych ar y blaned hon, a dyna lle mae maes i yna, diw y bysoedd yn holl fyd bob man. A mae'n amlwg bod gan Paul weledigaeth fawr o ddiw. Yr hwn anhechybod ni ac angalwodd a galwedigaeth sanctaidd yn ôl ei arfaeth ei hun a'i ras ar oddwyd ni yng Nghrist Iesu cyn dechrau'r byd. So felly dwi'n gofyn, lle mae fy nhroedigaeth i yn dechrau? Wel, mae'n cael ei ystyried gan Dduw cyn dechrau'r byd. Mae o'n dweud fan hyn, mae o'n mynd yn galw ni o dragwyddoldeb. Nid o wythnos diwetha, neu sydd diwetha, ond o dragwyddoldeb, a mae'r alwad yn dod. Ac mae wedi paratoi cyn llun o'r byd, cyn llenni'r nefoedd wen, cyn gosod hael a lle, uwch ben fe drefrwyd ffordd gan gyngor 3 yn 1 i achub gwael golledig yog ddyn. Beth oedd pwrpas y weledigaeth hon, sef ein cadw rhag distriw, a'n cadw yn ddiogel a chyrraedd cartre a Dduw. A mae'n bosibl trwy groes yn harglwydd Iesu Grist. Wel, beth yw'r groes yma? Croes o bob dim. Ffordd erchyll y farw. Ffordd erchyll. A beth oedd ei ffwrpas i? Wel, mae o'n talu dyled pechod. Mae rhaid cosbi pechod. Pam? Mae Duw yn sanctaidd ac ni all edrych ar bechod. Rhaid cosbi pechod. A mae'r arglwydd yn barod i gymeryd ein pechodau ni a cael ei ladd yn ein lle. A pan ni'n gweld hynny ac yn credu yn hynny, da ni'n deall ar y fengil, diw'n bywydau ni pa mor dda bynnag ydych chi. Mae gen pawb feddwl uchel ei hunan. Pa mor dda bynnag da chi meddwl ydych chi, fedrwch chi mae'n neud o. Byddwch chi ddim digon da. Byddwch chi'n ffeili yn ei ddyfarn. Ond ysach chi wedi taflu eich baich oddi ar eich gwar ar Iesu Grist. Mae o'n talu'r ddyled yn llawn. Meddyliwch gyfeillion, os ydych chi wedi galw weithiau gyda'r nos, mae o'n talu'r ddyled yn llawn, ac mae o'n rhoddi i ni ei fywyd perffaith fel swn i wedi byw bywyd Iesu. Na chi wahaniaeth.
A fe welwch chi nhw, pobl sydd wedi credu, pobl sydd yn caru Duw, a Duw yn ei caru nhw. Dyna'r waledigaeth. Rwy'n hanes fan hyn i chi o effaith yr efengil yma ar y bobl, pa mae'r gwir beth i digwydd. Dyn ei enw'n Spafford, Americanwr, ond mae'r hanes yn gysylltiedig â Chymru. A mae yn un, wel, mae'r emyn mor enwog. Dda'n ei si yr llinell gyntaf yn Saesneg, when peace like a river attendeth my way. Pa mae heddwch yn dilyn fi fel afon, neu stormydd beth bynnag, mae fe enaid i'n ddiogel. Ac beth ddigwyddodd i'r dyn yma i ddweud y fath beth? Wel, gyda fo 5 o blant, 1 bachgen, 4 merch. Ac yn y tân mawr fi'n Chicago, lle llosgwyd y ddinas bron i gyd, fe llosgwyd y fabe. Yna, nes ymlaen, fe roedd y merched yn hynach, fe'n penderfynu ei angen i fynd bach ar ei haddysg nhw. Ac mae'n ei hanfon nhw gyda'i mam draw i Ewrop i edrych ar wahanol wledydd a rhan hyn o'r byd. Ond ar y ffordd, fe suddodd y llong. Ac ar yr un pryd, fe yn yr Efrog Newydd, fe nad holl fustes y wlad gwmpo, a fe gollodd ei arian i gyd. Ond oedd yn gwybod to, bod yna waith. Fa llong yn cyrraedd Caerdydd, gyda'r fam yn unig, di achub. A maen nhw'n gallu gyrru neges trwy cebl y ffordd, ddim yn gwybod, yn dweud, mae'r cwbl ar goll, ond fi. Ac beth maen nhw'n wneud? Wel, mae'n mynd ar y llong tebyg iddi, ac yn y man sydd oedd y llaw, fe gyfansoddodd emyn. Pa mae heddwch, pa mae sancteiddwyd a heddwch yn dilyn fy oes a gofal yr Iesu, neu stormydd garw, dwi'n bynnag a fi, mae fe enaid yn ddiogel gyda gef. A wyddoch chi, wy'n meddwl weithiau, bod emynau sydd wedi cael eu cyfansoddi allan o brofiad yn sefyll allan o wahanol. Bod lleill o wahanol yn ardderchog yna barddonol, ond i'r rhai sydd wedi cael eu geni mewn rhyw ddigwyddiad pwysig, maen nhw'n siarad a chi a fi oherwydd cyffredin ydym ni. Fe roesydd wydd o pyr ar led, fe wisgodd goron draen, mwyn i'r brwnt gael bod yn wyn, fel hyfryd lian maen. Pwynt mawr y gŵr hwn, oedd gallu dweud yr holl ristwch, yr holl i galondydd, yr holl rychineb, a mae ei enaid yn ddiogel. A beth mawr i ddweud, ond oedd yn gallu dweud o, yr oedd ei ffydd yn gadarn yn yr arglwydd Iesu. Nawr, bydd y pwynt yw hyn. Ydy'r math yna o ffydd gyda chi sydd yma a rhai sy'n gwrando ar y we. Meddyliwch gyfeillion, lle bynnag gyda chi. Ydy'r math yna o ffydd gen i chi. Fe bod chi'n gallu dweud hyd yn eich dagrau, a mae fe enaid yn ddiogel ymynwes ar Iesu. A mae'r rhaid ni ddod i weld, noed i oes a chodwriaeth trwy weithredoedd. A mae hyn yn anodd iawn i ddochter dyn i dderbyn. Mae'n anodd i dderbyn. Nym wedi gosach chi'n naturiol dda ac yn neis. A ddim yn edrych drwg i neb. Da chi'n teimlo, wel, dwi'n mynd gweld bod i siachub ar y fi. Dwi eitha da fel ydw i, ond nag i'ch fo. Oedd y rhaid i chi fod yn berffaith. A dyn ni ddim yn berffaith. Da ni'n ffiledig. A mae angen maddeuant. A mae rhaid dod
at yr arglwydd Iesu Grist a'r hôl yw'r iachadwriaeth. Mae'n digwydd gyda gwaith dirigel yr ysbryd glân yn y galon. Pan mae'n cychwyn, yna mae'n newid cyfeiriad yr ysbryd y galon o farwolaeth i fywyd. A mae hyn yn hollol anymwybodol i ni, mae hynna yn ddirigel yn ymdir y galon. Ac yna rydyn ni'n ysbrydol fyw. A mae hyn yn ein harwain ni at Grist. Dwi'n gwybod beth yw profiadaeth i gyd, ond dwi'n siŵr wrth edrych yn ôl, ydwch chi gofio'r amser pan pethau'n peri chi feddwl. Tybed. Beth sydd ar ôl marw? Ai just miloedd a miloedd a canoedd a filoedd a mynd ar ei pen uffern, a'i cwbl i'w bywyd. Oes a ddim byd gwell a hynna. Oes a rhywbeth. A dwi'n cofio dweud y mam unwaith, o'n i tua 15 oed. A mi ddweud fel hyn, mam, dwi'n licio mynd i capel. A dwi'n licio gwrando bregethwyr. Wy'n licio, hoffi bod yna. Dwi'n licio ysgol Sul. Ond mi ddweud, dwi'n gwybod fe. Os ydw i'n credu. A drwy'r mam pryd hynny'n dweud, wel, mynd trwy stage o'ch wyt ti, a fydd oed i credu. Ond fe all eithaf credu nes ymlaen. Wel, trwy edifeirwch, mae'r haiod yr edifar, trwy edifeirwch. Os gyda chi rhywbeth yn eich bywyd, mae ddrwg da chi. Mae ddrwg da chi. Da chi mae bod Duw wedi dderbyn hwnna? Dim gobeith. Trwy edifeirwch, a throi at Dduw, ac yr ydym yn derbyn myddeiant. Mae myddeiant yn rhywbeth hyfryd. Pan da chi wedi gwneud cam ar rhywun am ei ymaddau chi, ar y ddaear, mae hwnna'n beth hyfryd iawn. Ydych chi wedi ymarfer myddeiant? Neu ti'n mynd gas eich at rhywun? Ni'n meddwl yn gas, ond mae myddeiant werth y byd. Ond mae myddeiant Duw wedi Iesu Grist yn fythol gofiadwy. Mae o'n hyfeddol. Eithir y glirwyd yr awr hon trwy ymddangosiad ein harglwydd Iesu Grist yr hwn ddiddymodd angau ac a ddig bywyd ac anllygredigedd i oleidi trwy'r feiriau. Rydych chi wedi dweud, mae'r arglwydd Iesu Grist felly trwy ddod i'r byd hwn, mae o'n dileu angau diddymodd. Mae o'n dileu angau, nes oedd hi'n gallu dweud yn wyneb y bef, ni fydd y farw. A chi beth rhywbeth? Dyna'n dyfodol ni. A mae hwn yn dyfodol gwerth ei gael. Ydych chi erioed wedi bod ar ffin, ddim yn gwybod os ydych chi'n mynd i wellai peidio, a chi wedi credu. A fe wedi'ch dweud yn wyneb angau, mi wna ble sef iach awdwriaeth. Wel, fe saif y credadyn yn diogel ac yn dderbyniol gan Dduw yn nydd barn nawr. Mi fydd dydd barn. Fedrwch chi ddim i osgoio. Mi fydd dydd barn. A mae Duw yn holl wybodus, holl bresynol, a mae'n gymeriad cadarn, y drindod tad y mab yr ysbryd glân, a fydd y dydd barn yn dod, a mae'n rhaid i bob un ohonom ni. O, ydych chi dweud, dwi'n credu pethau yna, fydd rhaid chi sefyll un peth, o fi'n perthyn i ryw ffyd bach arall, rhaid chi sefyll o flaen y barnwr hwn, sef Duw. Safna, beth sydd gen ti ddweud? Alla bod chi'n ei esgusodion bach. A wyddwch chi beth wedi ddo? Dos am golwg chi. Nid adna bym ti. Dwi'n mynd abod ti. Cer o'n golwg chi. Ond i le, i uffern dragwyddol. Mae gas gen i sôn am uffern. Ond mae na uffern. A'n gan bod na uffern, mae rhaid ni gofio hynna. Mae o'n isw gofawr. Ond ydych chi wedi credu, a
a bod lloches yn eich calon i eich adwriaeth Crist bendigedig. Ond os nad ydych chi wedi credu, a does a ddim lloches yn eich calon Iesu Grist, trychinebus, a trychinebus, trychineb, trygwyddol, sefyll o flaen Duw. Dyna'r aros yn dechrau, chynnes mae gair Duw yn derfynol. I'r chwith ar dde, mae'n gyrru rhai i mewn i'r etifeddiaeth trygwyddol, a'n llygredig, dihalogedig, a mae'n derfynol. Fydwch chi'n syrthio allan o'r nefoedd, mae'n derfynol a mae'n sicr. Ac i'r llaeth, i golledigaeth, poenedigaeth, rhagwyddol, ac mae'n derfynol. Dyna sydd yn gwneud yr efengyl y bwysig. Dyna pam mae pregethwr sydd wedi achub yn pregethu galon allan. Pam? Oherwydd na fydd o ddim dioddau meddwl am neb yn mynd i uffern. Wel, gwyddau Paul hollol beth oedd yn ei ddisgwyl. Oedd wedi ei llwyr berswadio bod Iesu Grist y fab Duw. Paul, credau yn Duw. Allwch chi ddim o'r bell yna? Credau yn Duw. Allwch chi fod cam arall, cofleidiodd yr Iesu. Allwch chi fynd i fanna? Profodd fyddiant trwy waed Crist. Allwch chi ddim o'r bellach yna? Nid oes dim yn ei rwystro bellach. A mae'n gallu dweud, nid oes arnaf gwylydd. Ffordd arall ydy hwnna dweud, a rwyf yn ambalchio. Ffordd negyddol o rhoi y cadarnhaol. Nid oes arnaf gwylydd o Iesu Grist a'i efengyl ef. Gwyddau hefyd, a bydd yr arglwydd yn ei gadw ym mhob amgylchiad. Nawr, nid yn unig, mae'n achub yn henid i ni, ac yn puro ni o'n pechod, ac yn gwisgo ni yn perfeithrwydd Iesu Grist, da ni o hyd yn y byd hwn. A mae tristwch yn dod. Mae hefo chi. Mae hefo chi. A mae gwendid yn dod. Mae gyda chi. Dych chi ddim eich hunan. Mae iechyd yn dod. Mae hefo chi. Mae gyda chi. Mae gwrthwynebio rhywun, pobl yn cymryd eich erbyn chi, ond mae o gyda chi. Da chi'n dioddau mewn gwahanol ffyrdd, ond sut bynnag da chi'n dioddau, mae o hefo chi ac yn sefyll hefo chi. Mae'n eich caru chi. Pam? Oherwydd i chi ei garu ef. Mae'r Iesu yn abol i'n cadw hyd y diwedd. Geiriau gan Rhufeiniad, mae o'n rhan o hir, felly fi wedi dalfod efo. Pwy yn gwahanol ni oddi wrth gariad Crist? A'i gorthrynder? Neu ing? Neu ymlyd? Neu newyn? Neu noethni? Neu embydrwydd? Neu gleddydd? Canes y mae o'n ddiogel gennym, na nac angau, ein gwahanu oddi wrth gariad Duw, yr hwn sydd yng Nghrist Iesu. Gall neb ein gwahanu ni oddi wrth o ef. A diwedd y cyfeiriad, pa le y mae'r cwbl yn ein harwain? Wel, at Dduw, eithir a gryrwyd ar awr hon trwy ymddangosiad Iesu Grist yr hwn a ddiddymodd angau ac a ddig bywyd ac anrhygredigaeth i oleini trwy'r efengyl. Beth sydd wedi digwydd? Mae bethau Crist wedi wneud wedi dod â goleini i'r byd. Oedd yna fothodyn bach yn un ar enwad. Os o'ch chi'n mynd i'r ysgol Sul Gyson, o'ch chi'n cael blatch bach. A arno oedd llun y Beibl.
Ac uwch ben y Beibl oedd colomen. Pryd hynny o'n nhw'n credu, ond yn dal yn wir. Fe ddaw yr amser y gwelwn yr Iesu yn ei holl ogoniant a'r hyfeddod y nefoedd. I'n meddwl am ryw adnodau fel hyn, ar glwydden ni o'r ni, mor ardderchog yw dy enw ar yr holl leiar, yr hwnna osodaeth ogoniant, uwch y nefoedd, pa beth yw dyn i ti i'w gofio, a mab dyn i ti ymwelad ag ef, ac eto mae'n greid. Cariad Duw. Sut le yw'r nefoedd? Dych chi wedi meddwl, pan ddwch chi'n cyrraedd na, ydych chi wedi paratoi i gyrraedd trwy credu, a dwedwch chi nawr bo chi, a ydych chi'n dod i mewn i rhyw le mawr, os i'n mesur arno fo, tu allan i amser, a ydych chi rhyw le rhyfeddol, ydych chi'n cip ar ryw oleuni mawr, ac yna mae'n dod y greiriach, a gweld Duw. A beth oedd Duw yn wneud? Ac fe sych Duw ymaith pob deigryn o ddiwrth lygad hwynt. Fydd yn dyr yma, gad i mi sychu dagrau dy fywyd. Croeso fel na chi croeso. Gad i mi sychu dagrau dy fywyd. A marwolaeth, ni bydd mwyach. Sy'n rhaid ti ofni marwolaeth bellach. Mae'r cwbl wedi cael ei lyncu mewn bywyd. Na thristwch, na llefain, na phoen, ni bydd mwyach cynnes y pethau cyntaf aeth heibio. Na'r croeso dyn ni'n cael. Dwi am orffen nawr, o'n i'n benderfynol gael yr hanes yma mewn. Mae hynny'n gwir. Dwi yn defnyddio rhai gwir. Dwi'n cofio gadael yr eglwys ar ei mwynhau garni yn Llandewi Brefi. Ac o'n i wrth y modd na. Ac oedd hi'n galed i hadael. A dwi'n cofio'r cwrdd Harwel, oedd yn dorcalonus o'n y 4 blaenor. Ac o pob gweinidog, 3 nhw, wedi aros 20 mlynedd yna, ac o'n nhw'n disgwyl i fi wneud rhywun peth. Ac o'n i, ond oedd yr alwad yma mor sicr. Ac oedd i siarad, a dorrodd i lawr. Mae'r gwneud lleidfa torri lawr. Oedd hopeless ar hynny dim byd. Ond oedd yna gariad mawr rhwng ni. Oedd yna gariad. Ac hefo hyn, dwi'n meddwl wedyn am beth mae'n ei olygu i gael ei fel hyn ac i wybod ac i adnabod. Ac yna ddyn yn yr eglwys newydd Saesneg yng Nghaerdydd. Capel bach iawn oedd o, adeilad enfawr, ond capel bach oedd o, i gymharu a beth o'n i di arfer pryd hynny. Ac o'na gofalwr capel, ac oedd o dipyn o fwli, Ni'n dweud y weddi o gorffen, oedd yr rhaid o golau nôl ymlaen. Mwy na le, cerwch adre. A oedd o'n dipyn o golwg fel sartio fe, oedd cerwch fyny gael awr a pawb yn mynd am ei bywydau. Oedd eisiau gwneud ci am dro. Oedd rhaid mynd ar ci am dro. Oedd yn cas. A dyma fi dweud y blaenoriad, dwi'n sefyll am hyn. Wel, mae'n haws cael gweinidog arall a cael caretaker arall fydden nhw. Wel, so hynna'n neis iawn i ddweud o fi. Wel, ta beth. Oedd o'n gwneud lot un drwnod. A meddwl oedd lle, mae gen i boen fan hyn. Wel, da fi'n awgrymu rhyw feddyginiaeth iddo. Ac na nid hwnna meddwl. Wedi staf fan o. A mi'n gweld y pobl newydd yma sy'n dechrau dod i capel. A maen nhw'n mynd i'r ystafell yn ei dagrau a dod allan yn dagnefeddus. Beth yw'r gyfrinach? Pam maen nhw'n hapus? Wedi bod yma 20 mlynedd. A dwi'n wedi gweld dim byd fel hyn. Mae'n rhaid yn debyg iawn i fi.
Fi'n mwyn cael byd fel hyn. A dyma fi'n dweud, wel, gawn ni gwrdd â'n gilydd. A dwi'n cofio nista rhywle fan'na. Ac yn pennin iawn. A meddwl fi, nawr, ydych chi'n credu yn niw? Oedd. Ydych chi'n credu yn Iesu Grist? Oedd. Chi'n credu yn Iesu Grist wedi marw ar y groes os ych pechodau? Oedd. Ydych chi gwybod bod chi'n dweud nefoedd? Nach dw. Be sy'n goll? Ffydd, mae mi. Ffydd. Sut allai'n gael am efo? Gofyn, mae mi. Gofyn. A y peth yw, mae fi. A ni mlaen, mae fi. Rwch o fel hyn. Mae gyda ni fel siop fan hyn. Siop, ges i fy magu ni. Efo'r hen ffasiwn. Ryw lythyr el fel yr nwyddau sy'n allan tu ôl i'r counter. A pethau fel tatws yn y ffrant. Ac chi'n gweld nhw'n rhaid i mewn. Da chi wedi bod yn sefyll efo 20 mlynedd. A maen nhw'n dod i mewn, mynd at y counter, ac yn cael parsel, a mynd adar yn hapus. Na'r peth, hollol bo. Fwy o beth 20 mlynedd. A maen nhw'n dod i mewn, a maen hapus. Be sy'n bod? Da chi ddim wedi bod at y counter fe fi. Ewch a fi at y counter fo. Ewch a fi na. A dyma ni'n mynd. A mae'n dweud, wi yn credu. Dwi eisiau maddeuant o. Dwi eisiau bywyd o arglwydd Iesu. Ac o gael yr arglwydd Iesu a'i bacyn. Un maddeuant pechodau a bywyd trogwyddol. Na ti. Na ti. A dyma fi'n dweud o wedyn, chi wedi credu? Do. Mae'r lwmp fan hyn di mynd o. Fi'n iawn fan hyn. Mae'n rhyfeddol. Mae'n rhyfeddol. Dwi eisiau neidio me o. Wel, mae fi. Na ni ddiolch. Dim ond ffer iawn i chi weddio. Weddio i, yna i aros am ysbelen fach, i chi weddio'n dawel, neu'n uchel. Ac tawel nath o. Ac wedyn, oedd i'r rhyfeddol. Oedd i'r rhyfeddol. Sydd wedyn, oedd o'n dweud hyn, cymerwch o'ch amser. Sy'n rhaid brysio o gwbl. Os ydych chi'n sôn am bethau diw, cymerwch o'ch amser. A digon amser gen i. A oedd o'n gwybod beth sy'n digwydd o. Mae wedi dod yn Gristion na fi. A mae wedi newid. O te blwyddyn wedyn, oedd o'n marw. Ac oedd i fraig o ddim yn fenyw neis iawn. Oedd i dipyn o Sergeant Major. A dyma i'n dod i drws a dweud, sy'n pwynt o'ch chi wedi weld heddiw, mae mewn coma fi o farw mewn hanner awr. Gyrwch chi wedi weld o. Dewch rawr. Byddwch yn neis i fi, dwi as yn neis i chi. Ddim ond amser bach chi. Oedd eisiau at wylod y gwely. A edrych na. A dyma fi'n dweud, fy mrawd. Fy mrawd. Sut fod e unau ti? A dyma fi'n agor i lygar a dweud, diolch am y counter me o. A diolch am fynd i'r counter. A diolch am ein abod ef. A gath. Fela. Os gynnwch chi ffydd, fela, o'th blaen o ddiw, rwy'n dyfod, gan sefyll o hir bell, pechadu yw enw, ni feddaf enw gwell, trigaredd wy'n ei cheisio, a'i cheisio eto na, trigaredd i mi dyro, rwy'n marw, ond eith caf, pechadu rwy'n mi wela, o ddiw na allaf ddim, rwy'n dlawd, rwy'n wrwnt, rwy'n euog, o byd rigaro dim. Rwy'n addef nad oes gennym trwy mywyd hyd fy medd, ond yn unig ond gweiddi pechais, nid wyf yn heiddi hedd. Na ganwch, mi glywais gynt bod Iesu a'i fod e felly nawr yn derbyn publicanod a phechaduriad mawr o derbyn arglwydd. Derbyn fi gyda hwy
a maddau'r holl anwiredd heb gofio'r camwedd mwy. Gyfeillion oes a loches yn eich calon iddo fe. Diolch chi wyddio. Yna ni'n diolch i ti Arglwydd am y fraint o gael troi at ti ac yn gwyddio bydd y geiriau bach hyn yn cael ei rhoi yn deslys ac mwy na hynna yn trafiadol yn yr ystyr bydden nhw'n cyrraedd i nod a bydd y nefoedd yn gorfoleddu bod rhywun yn rhywle wedi credu derbyn i felly'n heiddiant Iesu Grist a gwaredwr. Amen.